Breaking news: Assam lapen Meghalaya long le ahoy alam ki along puthot soluk sodak temon ke japthu. In West Karbi Anglong lang hempi mate am I along Assam lapen Meghalaya long le ahoy alam ki penajok soluk sodak temon ke japthu. Bang solong koson pen koson lo ne men Karbi amuni atuma phat khasi mate chomang atum tengkeng si areng hu pasulo anchota kali inut Albert timong aphan abang arjon lapente apod ajonta amega hiring tangrak dulu laso jok hamren medical alongan segilang je phan ponlo lason si ladak unisi hojai hospital longan si refer to der lopusi birta ribdon breaking news Assam Meghalaya along le ahoy alam ke along puthot hurchoduk in West Karbi Anglong lang hempi mate am I along Assam lapete Meghalaya along le ahoy alam ki along suluk sodak atomon ki japthu bang solong koson pen koson lone men Karbi amune daphan khasi mate chomang atum tengkhengsi areng hu pasul anchota kalisi Albert timong phan abang arjon lapente aphu jo ta ahiring tangrak dolo laso jok hamren medical college along ke unisi hojai hospital along ansi refer pitudelo possibility reton